Ӕнӕхъӕн Рахизфарсы Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районтӕ иу архайд донхӕр кӕнынц ӕмӕ арх ӕрцыд мӕгуырау уавӕрмӕ. 60 азы дӕргъы иу хатт дӕр цалцӕггонд не рцыд ӕмӕ президент Бибылты Анатоли мелиорацийы кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йыл бакусой ӕмӕ донхӕр кӕнын рӕстӕгмӕ адӕм ма тыхсой. Архы арӕзтады рӕстӕджы кусджытӕ цы къуыхцытыл ӕмбӕлдысты, уый аххосагӕн графикӕй ахызтысты, фӕлӕ ныр унитарон куыстуат мелиорацийы хистӕр Хуыгаты Владимир куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы алцыдӕр уыдзӕн нывыл. Четвертак правобережный исы Цъунары хъӕуы Тъбет, Мӕскуыйы дарддӕр Знауыры районмӕ цӕуы. Мӕ куыстам нӕхъӕны сӕрды. Ерынышы бантыст уый хорз ӕвелитырдыгӕй тынг зӕхх сыгъдӕг кодтам Тъбеты дӕр. Мӕн ашырон мӕхӕдӕг афедтат, мӕн дон кӕм ашыди, уышы конструкция 80 метр у. Ӕйдӕр схорыстам машиаз. Мӕ дон ауагътам, меры шаве вже велиту. Hermonun bazadis kusina gujabaur. Nem яше каналаше скалттам, ше мусор скалттам, хауду нивл дар наластам. Уымӕн мӕнӕн ис фадат нӕ уыдис, ӕмӕ сусбиат кӕнӕм ал сыгъдӕг кӕнын. Мӕйрен мӕнӕ куыддӕр погода позволят кӕна, Гуджабарӕй фервӕзӕн, хофтӕ байдаджыстӕм ласын хӕвисы мусор. Иннӕ техникон ӕфаг кӕны мӕ сӕвит хӕнохтӕм афтӕ. Фервӕзтӕм мӕнӕ дон куы уазӕм, ӕз сабыргай уыдон дӕр байдаджыстӕм ласын. Гуджабарын проблема иу мӕ мах мӕ ис эскаватор мӕм не ххӕссы. Мӕ тыххӕй мын хицауад загътой, рочестӕм дам дӕр нӕ. Мӕ къуырийы хъуымӕ обязательно байдӕм, кӕд нӕ кӕд погода бауазалӕд. Куыст цыд ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ ныр цӕттӕ у, дзуры Хуыгаты Владимир. Архы арӕзт ахъаз у районы цӕрджытӕн ӕмӕ уый фӕрцы сӕ бон суыдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ дон сӕ цӕхӕрадӕттӕм уадзын. Хуыгаты фырт ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй галиу фарсмӕ цы районтӕ хауынц, уым донхӕрдон ӕнӕхъӕн аз нӕ скъуынынц. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон.